¿Ven esta palanquita? No se ve ahí, ¿verdad? Bueno, que una palanca para que la hélice pequeña se mueve y pueda volar. Y aquí está la grande y que el avión suba. Y esta es para la dirección. Y el avión es lo más importante. Esto es delicado. Y es de un amigo mío que me lo ha prestado para jugar con él, ¿vale? Estaba en su casa jugando en su casa. Entonces, esta es de la hermana de él. Y me dice, como mi nombre es Roberto, ¿verdad? Me dice, Roberto, llévate el avión si quieres jugar. Entonces yo le dije, vaya, porque ellos iban a la dentista. Entonces, miren, hay un coso para encender este cosito, este merito cosito. Y esa luz es porque está encendida. Y ese es al avión y de aquí se carga. Que ahorita lo cargué unos 5 minutos, no, unos 20 minutos. Porque estaba descargado cuando me lo dio, ¿ok? Y para volar ahorita es la parte más asombrosa. Ok, primero el avión, ¿verdad? El avión. Y estoy disponible, estoy soltero. Para las chicas de mi edad tengo 8 años, ¿ok? Vale. Entonces, encendemos el avión. ¿Vale? Y de aquí se enciende el control, ¿vale? Lo encendemos y este cuando está encendido la lucecita verde. Aunque yo soy principiante, ¿vale? Vale. Y cuidado porque un avión de estos te puede llevar la hélice, ¿no? El último vuelito porque si la no va a ser mi culpa y también puede pegar en la tabla. Y recuerden las chicas, estoy disponible. Bueno, entonces que vuele el avión, ¿vale? Se descargó, bueno. Eso fue todo, pero aún queda más. Te vamos a enseñar a usar el avión. Tu avión, ¿vale? No, nada. Sí, te vamos a enseñar. Ok. Bueno, me dijo un amigo que primero enciendes el avión, ¿vale? Tengo que ponerlo a cargar porque se descargó. Entonces subes esto, ¿vale? Subes esto y cuando el avión ya va arrando, la hélice muy veloz, lo sube todo para que vuela. Y este casi no hay que moverlo porque este es el que produce que se vaya a los lados. Si solo quiere volar, pero ese no volaba tanto porque estaba descargado, ¿vale? Entonces este se mueve. Tenemos claro y rápido, lento. Apagado, bueno, no sé, pero la V no es de encendido, pero cuando tú los pones aquí sirve el control, pero cuando lo pones ahí no sirve para nada, ¿vale? Y eso fue todo. Adiós público y ya saben las chicas, que estoy disponible, entonces voy a hacer otro video pero con un amigo
que les va a encantar muy bien, ¿vale?